Ingdeng Parohini Rathom Kebratrok KAC budget Surihini Ra Inkoi Pen Surihini Ra Inkoi Ra isi session Nini Aparman Pini Pen Kecheng. Northern Forestation MR Upgradation Tangatum Chiklojon Ke Bainong Long Leder. Coronavirus sake sopen ka phere meme ang perthe adang pati hurnut. Kardom pinya Abirta long nili samijili hansepi non bertang ton pen arjik tha. Karbiang long kedo bodo khaya tumaphan BLT alam don close editing STH aja kongki PG pu. Karbiang long Autonomous Council pen chedon don de pusi. Karbiang long Autonomous Council CM tuliram ronghang ingdeng Parohini Rathom Kebratrok Karbiang long Autonomous Council session along pangdakbon. Karbiang long Autonomous Council Chairman Longkiti Mongkachari pon Parohini Rathom Kebratrok Karbiang long Autonomous Council budget session Surihini Ra Inkoi lapen Surihini Ra Inkoi Ra isia Parman Pini pen Karbiang long Autonomous Council Hemkang Thera long pangcheng pon. Karbiang long Autonomous Council CM tuliram ronghang budget aputhak pangdakpon peprang Karbiang long Autonomous Council Chairman Longkiti Mongahin pen Karbiang long Autonomous Council EM Barem Karlitang Sarsing Timung Arong Kachaboy Joy aputhak ningduk cepak lang ponsi kachikimo padu. Budget alam thejai pon peprang Karbiang long Autonomous Council CM tuliram ronghang ahin pen Housing and Urban Development Corporation Limited at Tumalong loan ke enaputhak lardak pen than pachini pon. Autonomous Council, I am very glad to announce that an amount of rupees 180 lakhs has been made available for a pension benefit to the living ex-executive members of the Karbiang Autonomous Council. Announced that the budget provision of rupees 70 lakhs has been made available for the scholarship stipend for a technical student, including IS coaching, and amount of rupees 10 lakhs has been made under 9 GIA Central Study in Karbi language and culture. Under ground number 12, Art and Culture, I am very glad to announce that the budget provisions of rupees 50 lakhs. Either Karbi Youth Festival or Namok, Ami 50 lakhs or has been made for the GIA contribution to the Karbi Youth Festival. Rupees 20 lakhs for the Karbi Ramen Amai. Job also 10 lakhs আছে এবাৰ 20 লাখ কাৰ্গি লামে নমাই কাৰ্গি হাইট হবার কাৰণে এবাৰ 20 লাখ বাজেট ধৰা হৈছে Budget alam thelong CM tuliram ronghang kapangdak ponatengke Karbi richo atum kedam ke bangke joy KJ aphan Karbiang long Autonomous Council pen lak ke patangka pathik PC gari nampi po lapen jang thukache thaipen chenglo gari kahe no hot kache selam japhan lak thomatangka pathik pilo MAC Area Development Fund aphan lak thongkep Karbi Youth Festival Katalon japhan lak thokep MAC Barem atumaphan pension ki PG aphan kuti isira lak thok narkep Karbi lamerama apharman lak ingkoi pathik pipon lo pusi pangdakpon Chethan pon me Karbiang long Autonomous Council along non an bang ingkoi ratrok CM nang mantang lo Bonta la soang bong pen non kedo bong Karbiang long Autonomous Council CM tuliram ronghang ason khayang bong man ke thenai Karbi richo phan gari kapathik pipon pen danglok Karbi Youth Festival Katalon apharman lamet lamchong kapang choji apharman lapen MAC bari matum aphan pension kapathik pi anparta MAC habar kapachin thurji aphan tangka kapathik pipon Down councilor নিজৰ সোৰ্চৰ বাজেট ইনহেৰেঞ্চৰ বাজেট এটা যে আছে আমি ইয়াত কাৰ্বিং অটোনমাছ কাউন্সিল যিমান ৰেভিনিউ সোৰ্চ ডাউন থাকে লোক পাইছোঁ তাৰ ওপৰতে আমি বাজেট কেইটামান ধৰিছোঁ আৰু এবাৰ বাজেট আমি কাৰ্বি ৰজাৰ কাৰণে এটা গাড়ী এটা আমি বাজেট প্ৰভিজন দিয়া হৈছে কাৰণে এইবিলাকৰ আমি কাৰ্বিং অটোনমাছ কাউন্সিলৰ চেলেৰি নহয় তেওঁলোকৰ কাৰণে এইটো আমি বঢ়াই দিয়া হৈছে আৰু UPSC যিবিলাকৰ কাৰ্বিং পৰা UPSC Diganta Teron Report Karbiang Long Live Northern Afforestation along Master Roll Operation Tang Achokomar atum Chiklojon ke babat bainong kelong le dera puthak there ni phai pli arni Treasury Office athengno pherangke athengno ningduk nang chepak langdun Council along tumhan approval 8 tarik nang lelo
lasila approval gute nitum long elo in pen CCF office long hiri appointment nitum join lo Agosto 8 tarik Agosto nitum hiri join nam lo office long join nam pen non puan arni tok ta nitum hiri salary lo dormahani aku thar nitum long leader lo non putok anta ha ke damtang 2019 aning kan pen 19 pen non January March an nitum long leader lo cek ko John Club running suli bom lo lasi nili tuma kisung laan lo di nili tuma phan asona mane bill gabonai ta chu 1 tarik pen non March 1 tarik pen bill gabonai non pu an pini 5 tarik an non anta chunun ahut pen gehala accounts pachok chedet order finance man order atengke tu 02 mane wages along penta enme pusi order do in pen 01 hiria ahead along penta nantum dormaha enme pusi hala dak pen order do sila me hala so order ateng pen hiri follow le that si la anili tumaki sum Rosan Hanse report Karbi Anglong Live Dipu Coronavirus sa kesopen Delhi rong sopialong lower primary school do an therapo ni phai truck arni pen ni phai thom kebra isiang bong kanghap Abirta state government pen hukum ketho Non malom coronavirus sa kesopen det angkang pialong chotkali somindar adang pialong anta bangso keso phan kaphire mimi ang along si klanglo labangso coronavirus sa keso ahok pet lake China adera long pen si keklang halabangso adera long piniarni anta coronavirus akiso avur kiklibji angring awe pinlang labangso penajok isi adet pen isi aderalong bangso akiso choteran pon bom penajok bangsuri ke thom armu apran damtanglo laso angbong India aderalong ta coronavirus akiso ke cholong pen se ka chelang pon penang aphai klangtanglo labangso akiso kangdung penajok therepo achiklo niphai trok arni pen therepo niphai thom kebra isi angbong lower primary school doan Delhi rong sopi along kangkir pon eja phansi deputy chief minister pen pangda kontanglo Arnibang inut pen inut angbong labangso akiso kachi un pon bom penajok okpran kelang asai kama hin penta chirok tok padunang koklo un an pen coronavirus avur kapakli ponja phanpura central government ahin penta chingwai chingsai pon bomlo bonta bangso coronavirus akiso pen kache pehelo japhan kopi kosona saisi kedeng nang ipoma labangso apotha Karbi Anglong Live kelang kaching hon do an araraphan kenang sot isia tobar bangke nangli ing ho kachetom chetom vek nangji Pipom mate sabun pen kai keta nangli ri charsam et nangji keso dat abang phula pen abang phi aperi nangli chingthang dong ingri nangli loka nang ko karlo nangli ri chimun pen chepa pho ikdetri phu keso singjam anparta nangli chethe kewang jomsi asap kasik sak do pulote pader depin pen se kelang ahemalong pangnodam ignon News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Hamren Karbi Anglong anggang PR lo school along kasik sakalam ki non head nong jong lapen akimia lam kalilo pu maduara tachini bangso jok pini Karbi Student Association Hamren Regional Committee abitung chelangsi menmiji school along kahumridam Kedamtang mati jonga cheklopen labangso menmeji high school along sonthan mate science than bang kavia jok mathematics than bang si than bomlo Hapu than bang ke than setami katora dokok lapen school along setami kangni adim kadure setami nang dokok Elong pen bang pho kangni nang adim along ke non ke bang ji barla apor hut ku puson si kangni unpoma laso ajok si school ke bang setami mam nang kok titilo pusi school osomaratum kaningri nang chathan dun pusi KSA Hamren Regional Committee pachathang chunbang homson teron pen ningjepo KSA la pen than bang ke hoi pen bang so phothak penang apor chingwai din si non ke bang ji arni lahai ki song phothak Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atuma phan pinpura lo setami pajir ponji pusi KSA Hamren Regional Committee pachathang Non malong Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang ardo kapre along rialong Karbi Pimaratum behahin kengkam kache Jordan ke theklong asonsi Chinthong constituency angkang ardo umlapher ahi thialong Karbi Sarpimaratum beha ke klemalong kengkam kache Jordan
Labangso chinthonga hawaralong kedamtang aning kana hot kangri kangkrang ason mate hor ke jora saisi kachija son si thekponong lo bonta kangri kangkrang ahor mua bangke ki thormi obe ki mia tomaphan ke mesen kali kahing no akrong si japon rong popu chini si lo han ke jora sai klempon lo Lapuson ke mesen asai mate karbi asar pimara tumpen lapher ahi chialong lo han kache jor thekponong si Karbi Student Association Chinthong Head Branch Lapen Patimuka Branch Chelangsi Karbiasar Pimar Lohan Kejor Atumaphan Karchopado Kevangji Langarni Sitami Alang Litum Lohan Kejor Kapang Chopon Jilapen Kithormi Ove Atumaphan Sitami Lohan Kejor Kapachi Hungjiaphan Un Ancherabdun Jilapen Mesela Saya Longkaita Cherab Chetodun Berji Pusi Lamchak Pitekang Ulukunchi Pen Hemari Rongpar Karbiang Long Life Pinya Adap Abirta ke lapon sekang tonik lo do methak me kardom